BJP State General Secretary Bipin Debbarma today inspected the arrangements for the party's upcoming massive public gathering and joining event scheduled for December 13 in front of the Rabindra Bhavan, Agartala. Over 4,000 to 5,000 voters from approximately 1,700 families are set to formally join the BJP, transitioning from various political affiliations. Speaking to reporters after the inspection, Bipin Debbarma stated that youth BJP workers are working tirelessly to ensure the program's success, focusing on safety and the smooth execution of the event. He announced that the rally will witness a large influx of new members into the BJP. Over 4,000 to 5,000 voters from approximately 1,700 families are set to formally join the BJP, transitioning from various political affiliation. Chief Minister Doctor Manik Saha and many other top BJP dignitaries are scheduled to attend the program. Norok nuk khna ba norok jotono saima baio khna 13 December chini je oitihasik Mahajogdan Sabha wngnani thangwi tongo Agartala Rabindra Bhavan pangoni simi somosto raj, mane Agartala sohor khna jonojati rokno twini je ek oitihasik je Mahajogdan Sabha wngnani thangnai abono twino bibinno norok nuk khna prostuti bahai khe kam cholwi tong chini bishes khai chini juba chini siklarok. Chini BJP ni siklarok ekdom prostut bhabe ongkhorjak moidano, je khnani program ni bagwi jotono ekta utsaho anondo bai Bharatiya Janata Party ni sadharon soinik hisabe chwng bai khe samung khlai manai. Aboni bagwi no borok bibinno samung norok nuk khna flag rok o jaga samung thepalai tonglai, stage samung tanglai tonglai. To jate jara khna chini borok phainai borok jate kuno osubida wngya twi sob dhoroni o jaga o chini karjokorta rok bebostha nai tongo. To abono bahai khe chwng hohom dodom khlainai, naithok khai chini je oitihasik Mahajogdan Sabha wngnani thangwi tongo, abono kitingwino tini bibinno chini je prostuti ba chini je mane porjobekkhon khlainai, bahai khe chwng sothik bhabe chini samung khlaimano abono twi kam khlailai tongo. Mahajogdan bolte bwswk lukurokni joining mano tei bo party. Bishes khainai o jagao Tipra Motha bai CPM ni, CPM to tabo ostitto kuno kwrwi, borok just ekta name ekta party sudu melar matho simi cholwi tongo. To aboni bisingo bo Tipra Mothani jara o dolo borok kha phobjakliya, jara Bharatiya Janata Party no Modi Manik Saha jino biswas khainai jara o dolo phainai rokno chwng khana lamsoknai, kwbangma borok borok leaders kotor kotor rokno phainai, joining khainai phainai. To prai 1700 family ni prai 4 theke 5000 voter chini thani tabuk sudu raje information phaimani, plus chini o jagao gathering wngnai prai 25 theke 20,000 borok, abono loge loge prai 5000 hai khe joining hai tongo tabuk. Sabo manjaknai o. Chini hasteni jotoni khachuksa jonopriyo mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, tei chini rajyoni Bharatiya Janata Party ni Pradesh Sabhapati hai khe ba jonopriyo sangsod Rajiv Bhattacharya ji theke dhore chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ji, chini kwcham MP Rebati Tripura ji, kwbangma abo haino teibo chini leaders rok khana phainai, cabinet minister rok bo phainai, borok naharwi no chini program. Time kha bwswk ni simi? Khana chwng jotono time 11ta time rijak, suru wngtokte prai 11:30 ni bisingo joto hasteni borok rok jara phainai rok, borok oro phaimanjak phainai. When asked by reporters about recent comments made against him by the Maharaja, Bipin Debbarma adopted a deferential tone but stood firm on political matters. He stated that he respects the Maharaja just as everyone else does and cannot compare himself to Bubagra in any manner, acknowledging him as a royal scion of the Tripura Kingdom and a significant politician. Describing himself as a small, simple BJP worker, he initially said he had nothing personal to reply to Bubagra. However, he added when it comes to politics of Bubagra being a politician, he shall give him reply in political terms. Naidi do, Maharaj no chwng jotono as a Maharaja hisabe sonman ri ba ang bono ang borom rio. Bo bini nojoro to chwng kunu ya, chwng to sak sakno bo kunu dino neta kotor hinwi bo gosiya. Bo to rajnoitik bo neta onek kotor, rabo raj poribar ni borok. To bone aswk kotorma ba gwnang, rang puisa gwnang ni borok, bini gana chwng kok sanani chini kunu. Ang kha khaio ang chikonsa borok, ang neta buya, ang BJP ni sadharon karjokorta hisabe ontoto bini kokno counter khainani moton ang proyojon mone khaiya. Bo as a Maharaj hisabe, raja hisabe tongthu, politician hisabe hinkhe ang bono obossoi ang counter rinai ba ang aboni joggo jobab rinai. BJP tata bye bye de ong na Tipra Motha de tata bye bye goodbye ong, abo somoini sapekhe borok aboni uttor rinai. 2026 aboni bagwi sabo sabono goodbye ri, sabo sabono tata bye bye ri, somoino abo uttor rinai. Ang Bipin Debbarma sadharon borok, ekta raj poribarni borok bai ani kuno aswk obo kwrwi je ang hai chikonsa borok, chikonsa ang neta bo gosiya, ang o kokno uttor rinani ang proyojon mone khlai, ang borok chikonsa borok, sadharon poribarni borok, gorib poribarni borok, bo hai ang raj poribarni borok buya, aboni bagwi bo hai borokno ang uttor rinani ang proyojon mone khlaiya. Taking a direct swipe at the opposition, he further stated that the time will tell when and who will be wiped out from the ADC after the results of the upcoming ADC elections are declared. In conclusion, Bipin Debbarma alleged that Bubagra is primarily a Facebook politician, suggesting that there is a bigger gap between online rhetoric and the ground reality of politics. Tar mane bo nischoi rang rok mankha na kuno jaga o bo alliance partner hisabe saimaya ta bo Delhi rok hoite koi baksa tubu khana oro Rajbari o bwswk rang rok ma bukha. Tabok suk jora tei ang to saimaya BJP kebo alliance partner rokno rang rwi paina nai ba rang rwi thokogo. Sadharon borok rang rwinai nwng bono koi din toni manai ba? Ek din toni manano, dui din toni manano, tin din chari manano rang rwi. Sara bosor to bo nungwi tonglak bole. Tini o jaga norok jubok kwbangma jara BJP ni bagwi samung tangnai, borok ki joto rang rwi toni khana. Borok BJP no Modi Manik Saha jino hamjagwi borok samung khlai. BJP no hamjagwi borok samung khlai. To kaje borok no abo bibranto khlainai, Facebook o phaikano, Facebook ni neta simi wngwi kuno lab kwrwi. Ground reality bai kok sadi, ground ni bagwi jecha jecha borok promise khlaikha, abono khlaina nangkho. Ar tei kaisa norokni madhyome ang omo kaisa sana muchungo. Borok kwbangma jagano 2021 o chini totkalin upomukhyamantri totha tabuk Telangana Rajyapal chini Jishnu Kortani je photo riwi manifesto 2021 ni je ADC nirbachono chini manifesto promise rijak tongmani ba chwng kok manifesto narakjak tongmani abono tei borok borabor borok sai tongo. Abo 21 ni de na 2018 ni de age borok confusion no clear wngwi rakho. Borok je photo ri tongmani ba manifesto ri tongmani abo 2021 ni ADC nirbachon ni istehar. O isteharo chwng tam sajak ba BJP jokhon ADC o sorkar achuknai chwng okhore okhore palon khainai. Protekta je chini BJP promise khlaimani, isteharo je rijakmani, protita chwng o jagani daitto palon khlainai. Chwng 2021 o ADC o phaisi maliya khai chwng tangwi bahai khai chini sorkar se kwrwi hinkhe chwng bahai khe abono pura khainai ba. Jephuru ADC o BJP sorkar achuknai, chwng abo tabukbo norok bwskango on media ni bwskango record sao je chwng BJP protekta je istehar rimani chini Tiprasani bagwi ebong chini o hani bwsani bagwi chwng obossoi okhore okhore palon khai thanai. Abo Modi Manik Saha jini promise, abo BJP ni promise. Obossoi chwng okhore okhore abo palon khainai je dino BJP sorkar phainai. Tei kaisa swngmung khe ADC sai rwgwi saka je hoito 125 amendment bill no twi je 2018 o Tripura hoite cabinet pass khe rohorjak abo da bo condition o tongsa eko pass khaijakna abo. Obossoi abo Lok Sabha ni pass wngwi tabuk Rajya Sabha thangjak. Rajya Sabha pass khlainai kisu din ni pore no abono naharwi bo chini je obossoi Bharatiya Janata Party ni sorkar songma pore chwng teibo abo double babe 125 khaiya khe bo chini Tiprasa ni je manthai, chini Tiprasa je dirgo 25 bosor CPM ni jwngjalo kwchajakno bahai khai chwng abono mukto khainai, obossoi Bharatiya Janata Party ni sorkar ADC o achukma pore chwng palon khainai. Report by Salchang from Agartala, Chini Khorang.